Cuando se saca de campo defensivo es 24, no 14. El encantador de serpientes le llamaba. Es para relajar el ambiente. Nos encantamos. Parece que me persigue. Ya salí dos veces ahí. Uno de Novelda. Tírate una. Va. ver más baloncesto. Muy tranquilo, parece. Lo suyo sí, lo suyo sí, 40 bajo. ¡Vamos, Oviedo! Tiene que hacer cuatro pa que pitéis una. Thank you. Pedro, pide el cambio, joder. Pedro. Pide el cambio, Pedro. Estás pasando del banquillo. No sirve para nada. No sirve para nada. Solo se puede hacer. Toda la vida que pensé que veíamos, nos vamos a gritar todos, pero no andamos como se ríen Lógicamente, no creo que para no retrasar mucho. Seguir de ver las zapatillas blancas. Yo puedo hacerlo, claro. Regaló una.